Балаҕаннаах нэһилиэгин олохтооҕо Петр Кардашевскай икки эрэ сыллааҕыта түөрт ынах сүөһүлээҕэ. Онтон бүгүн кини биохончо төбөлөөх эдэр фермер. Онон хотонун сылын аайы икки өттүттэн кэҥэттэр. Түн хахалыы был туохту диэбиккэ турурба хотон тутта дьон. Какказына хотон эбитэ була дөссө шөй буола эбитэ. Ону үп хаччыттан туох оҕус буолан маннык хотоҥҥо табыгастаах оҕус диэхэ. Нам нэһилиэгин Нам хааччахтаах эппиэтинэстээх тэрилтэтэ эмиэ кыстыкка бэлэмнэнэр. Сайылыктан номнуо 100 ньирэй үүрэн киллэрэн хотоҥҥо аһаталлар. Онтон ынахтар турар хотонноругар муоста уларытар үлэ барар. Сейчас на данный момент в хозяйстве находится 545 симментальской породы. Сейчас подготовка идет к зиме, ремонт, косметический ремонт животноводческих комплексов. Намҥа үгүс нэһилиэккэ курдук от тиийбэт кыһалҕата эмиэ сытыытык турар. Ол курдук былаан 2 300 тонна буоллаҕына, оттоммута 1400 тоннаҕа тэҥнэспит. Маны сэргэ сүөһү биэ аһылыгар 180 тонна сенаһа хомуйбуттар. Оппут буоллаҕына хороҕо чааһынайдарга тиийбэт курдук атыылаһыахпыт дииллэр. Уонна 180 тонна сенаштаахпыт. Онтугута 55 КПХ Герман, Герман Павлов Герман киэнэ уонна Уйгу СПК, СХПК баар. Ол 130 тоннаны бэлэмнээбиттэрэ. Онтон ол 130-тан тоннамырыттан атыылаанна нэһилиэккэ атыылаабыттар. Иннинэн биирдии рулонун балтараалыы тыһыынча. Иннинэн нэһилиэк ылар. Кыралаан буоллаттан бу диин даҕаны ыла тураллар. Нам нэһилиэгэр уопсайа тыһыынча түбэн сүөһү баара биллэр. Быйыл 80 гектар сири оҥостон номнуо күрүөлүү сылдьаллар. Оччотугар эһиил манна элбэх сыллаах отуһуохтара. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.